Er það Hrappa og Nesi. Og með lítirinn allan. Já, hann var ákveð að taka áskurinni að drekka gallonamjólk sem cirka 4 lítrar. Allt ekki aftur. Spúki aftur. Og það liðið núna 12 mínútur og Hrappa búið með hvað? Þetta glas er komið. Viltu fá spínat bröð? Og Nesin að klára á fyrsta lítri. Já, og Nesi ákvað að taka smá tvist á þetta og blanda neskukk út í. Hey. Sem verður held ég einkarlega spennandi þegar þetta kemur upp. Kemur. Þetta verður mjög spennandi þegar þetta kemur upp. Viltu spínat bröð? Herri, þetta verður gaman að fylgjast með. Herri, þau eru bæði cirka búið með lítir. Hrappa að spáu að beila og það er svo illt í maðanum. Nesi komið í teppi og það var svo ógæslega kalt að þetta ekki svona kalda mjólk. En það bara kortir lið af áskurunni. Þetta Nesi hann hálnaður, eða rétt rúmlega hálnaður með mjólkina. Og tíminn cirka hálnaður, þannig að hann á góðu trakki. Fínu trakki. Hrappa áttur á móti, hún er ennþá hægt. Já, hún er ennþá fyrst á 1,5 lítrunum og er hann með fullt glas og hún ákvað að beila út að já, hún meikaði ekki, hún hélt að hún myndi ekki að æla en hún er ekkert búin að komast að öðru. Nesan með það kalt. Nesin komið með 2,5 lítr með því sem er í glasinu. Tíminn 43:17. Hrappa að deyja. Hún var að horfa á gamla vídeo það sem ég og Gvessi og Sverrir tókum þetta. Var semst að horfa á græla. Henni lokar æla núna. Nes að fara æla eftir. En já, það glemt að segja það, það 15 skall undir. Ef hann að klára þetta, þá fær hann 15 skall. Já, annars þarf hann að borga okkur 15 skall. Hvernig líður þér? Virkilega illa. Ég vil bara fóta vakt inn á mig, Nesi. Ég vil bara fóta vakt inn á mig. Þetta var ægilega það. Ég fet að vegi henni. Ég er bara að vera miklu betur. Það var bara að hefna, ég var á hýt. Bara myndandi, sko. Faldin nú ofra út. Já, lífið. Það er fyrst og fyrst og fyrst og Þetta er hvað, 45 mínútur, hann náður klára Já, 2,5 lítir, akkurat. Hrappa að þó að deyja.